Halo guys, balik lagi sama saya Rian, si Silverman yang terus berjuang jadi Blackman. Ahai. Oke, opening gue kok kayak Just No Limit ya. Gue habis nonton Just No guys ya. Jadi opening gue kok kayak gitu. Waduh. Oke ya, sekarang Silverman akan memberitahukan ke teman-teman semua ya, rating pemain-pemain Black Ball yang naik jadi, ya pokoknya yang naik lah intinya pas nanti updateannya kapan bang? Updatean terbaru itu kalau nggak salah awal Februari ya teman-teman ya, minggu-minggu awal lah gitu ya, kalau nggak ya minggu kedua ya. Pokoknya itu updateannya itu kalau misalnya di PS4 kan gue main versi PS4 juga. Ini kan udah 3.0, ntar ada 4.0, updatean 4.0. Sama aja di mobile juga sama teman-teman ya. Yang PS4 update, yang mobile juga update gitu ya. Dan updateannya siapa aja bang? Oke, di video ini kita akan bahas Black Ball yang update ya teman-teman ya. Oh ya, sebelumnya gue juga mau ngasih tahu teman-teman semua seperti biasa ya, tiap hari kita akan memberikan giveaway secara langsung untuk teman-teman yang beruntung ya, bukan di random. Kalau di random itu giveaway yang apa ya, yang video khusus giveaway, tapi kalau ini gua akan kasih secara langsung ke teman-teman semua ya. Syaratnya adalah kalian itu komentar di bawah, tonton video ini sampai habis, jangan lupa di like juga ya, klik jempol ke atas. Kalian komentar di bawah itu, menurut kalian nih guys ya, siapakah trio yang paling mematikan selama ini gitu ya. Contoh, menurut gua bang, yang paling matikan selama ini nih bang, yang menurut gua trio MSN, Messi, Suarez, Neymar. Momen paling gua suka waktu itu trio MSN, Barca lawan gini, mereka dalam satu pertandingan ngegolin 3 player tersebut ngegolin dalam satu pertandingan gini. Pokoknya kalian komentar aja trio yang menurut kalian paling mematikan. Kalau enggak trio waktu itu BBC bang, Bel, Cristiano sama Benzema gini, alasannya kenapa kalian demen trio itu ya guys ya. Oke, menurut kalian trio paling mematikan selama ini teman-teman, selama sepanjang sepak bola berlangsung. Oke, kasih tahu gua ya, komentar di bawah, jangan lupa IG kalian ya teman-teman ya. Gampang ya teman-teman ya, trio yang paling mematikan. Oke, dan gua akan ngasih tahu malam teman-teman, tengah malam gitu, habis gue buka-buka akun timbunan gue nanti ya, sambil gue baca-bacain komentar kalian ya malam-malam. Oke, mantul. Oke, di video kali ini gue akan ngasih tahu teman-teman siapa aja player yang bakalan update ya. Pertama, kita mulai dari yang kelihatan dulu nih teman-teman, yang bakalan naik. Nah ini Lewandowski ini kan ratingnya 90 teman-teman. Nanti setelah updatean Lewandowski ratingnya akan menjadi 91. Jadi dia itu makin mantul teman-teman ya. Kalau kita lihat performa ke belakang ini, emang Lewandowski di Munchen makin greget ahoy, greget asik guys ya. Makin membara dia mainannya, makin bagus. Oke. Setelah Lewandowski itu guys ya, setelah Lewandowski kita cari dulu. Setelah Lewandowski itu ada si di sini itu. Nah, ini teman-teman. Lukaku teman-teman ya. Lukaku ini akan naik juga, dia itu menjadi 86 ratingnya teman-teman. Ya, dia juga permainannya lagi mantep nih teman-teman di Inter ya. Di Inter dia lagi membara juga nih. Inter menang mulu nih teman-teman ya. Kemudian ada juga si ini ya, trio Liverpool sekarang kan lagi ditakuti banget gitu kan ya. Bisa dibilang untuk saat ini trio yang paling mematikan ya trio Liverpool teman-teman. Untuk saat ini loh ya. Ya, si Firmino ini, Firmino, Mane, Salah ya kan. Nah, ini Firmino ini naik teman-teman dari 87 dan dia akan menjadi 88 nanti teman-teman ketika updatean ya. Oke, Firmino sudah. Sekarang kita cari lagi di sini, mana ya orangnya ya? Di sini itu 88. Nah, ini teman-teman. Immobile ya. Immobile dia itu juga performanya lagi bagus saat ini, dan nanti ketika updatean dia akan naik jadi 87 ratingnya teman-teman ya. 87 mantul, greget ahoy. Oke, sekarang siapa lagi ya? Kita lihat lagi di sini. Gue cari dulu orangnya, gampang nih. Terkenal nih. Nah, ini Dybala teman-teman. Dybala ini juga akan naik teman-teman ya. Dybala juga akan naik menjadi 88 ratingnya teman-teman. Mantap. Oke, habis Dybala siapa lagi di sini? Kita lihat ini teman-teman, Werner teman-teman ya. Werner juga akan naik teman-teman. Werner juga akan naik ratingnya menjadi 86. Sekarang kan 85. Oke. Sekarang kita lihat siapa lagi di sini.
Nah, sekarang bakal jadi black ball petir nih teman-teman orang ini teman-teman. Nih dia nih ya. Mane teman-teman ya, Mane akan menjadi ratingnya 90. Dia akan menjadi black ball petir guys di updatean nanti teman-teman ya. Luar biasa Mane. Mantul. Ya trio emang kalau kita nggak bisa pungkiri sih teman-teman ya, trio yang paling mematikan untuk saat ini ya trio Liverpool gitu teman-teman. Gokil banget trio Liverpool untuk saat ini loh guys ya. Gokil. Oke, sekarang kita beralih ke bagian yang selanjutnya. Sekarang pemain tengah. Pemain tengah gue belum tahu, infonya belum tahu gitu. Kayaknya ya belum ada kali ya. Sekarang giliran ke bagian back teman-teman. Ada lagi nih yang bakal naik di bagian back teman-teman. Untuk di bagian back itu yang akan naik. Nah, ini dia teman-teman. Robertson itu sekarang 85. Nah, nanti dia akan menjadi 86 ketika update nanti. Mantul. Oke. Selanjutnya itu doang di bagian back teman-teman. Selanjutnya kita beralih ke bagian kiper teman-teman ya. Di kiper juga ada yang naik nih teman-teman. Di kiper ini ada yang naik. Nah, ini tapi muter-muter aja loh internetnya. Kenapa ini? Internetnya kenapa ini, Cok? Oke. Nah, doi teman-teman ya. Courtois juga ratingnya akan naik ya karena performanya ya lagi bagus ya. Courtois juga akan naik jadi 88 nanti ketika updatean teman-teman ya. Jadi ya itu yang tadi gue sebutin ya, berapa orang tuh tadi teman-teman ya. Nah, mereka itu akan naik ratingnya gitu. Dan tadi ada si Mane itu yang bakal jadi black ball petir 90 ratingnya. Mantul ya. Gokil. Oke deh, di sini ada 400 koin lumayan teman-teman ya. 400 koin ini lumayan nih. Gue kalau ngeliat koin kayak gini gatel teman-teman, yang nggak bisa gue tahan teman-teman. Gue pengen ngeroll di bagian City atau Tottenham atau ini ya English League ya. Tottenham atau City English League ini aja ya teman-teman ya. City dulu sekali. Oke. City dulu sekali guys ya. Lumayan daripada lumayan teman-teman. Ederson. Waduh, mantul. Ahoy, gokil. Siap, mantap. Mantap guys ya. Emang guys ya. Ini hari tumben nih Konami nih. Gua minta Ederson, langsung dikasih Ederson cuy. Gokil cuy. Ya, gitu dong Konami tiap hari harus baik sama si Silverman Konami ya. Jangan pedit-pedit gitu. Oke, kalau di Tottenham gua minta si Harry Kane lah ya. Harry Kane kalau nggak Dele Alli, kalau nggak Song Heung-min dah tuh. Harry Kane kalau nggak Dele Alli, kalau nggak Song Heung-min Konami. Pilih Konami, ayo. Harry Kane kalau nggak Song Heung-min, kalau nggak Dele Alli, ayo. Nah tuh nomor 10 dari Tottenham. Mantul. Ahoy. Apa yang gue mau dikasih, Cok. Mantap. Bisa kalian lihat teman-teman. Bisa kalian lihat di sini ya. Gue tadi bilang di City Ederson coy. Ederson dikasih. Gue bilang di Tottenham Harry Kane coy. Langsung Harry Kane coy. Gokil Konami. Wah, gila nih. Tumben nih teman-teman. Tumben Konami sebaik ini teman-teman. Ada apa gerangan ini Konami guys ya. Aduh, gue jadi takut nih teman-teman. Takutnya pas gue record lagi di video selanjutnya ampas gue dapatnya teman-teman. Kalau di video ini udah dapet semua yang gue mau, takutnya di video selanjutnya pas gue record ampas. Oke, sekarang di sini udah ada Harry Kane, gue udah dapet De Bruyne, Muhammad Salah. Gue pengen sekarang Muhammad Salah, kalau nggak Auba. Kalau nggak Muhammad Salah, Auba, kalau nggak Vardy ya Konami. Salah, Auba atau Vardy. Jangan Harry Kane lagi Konami. Kalau Harry Kane lagi ampas. Oke, Liga Inggris. Waduh, kaki kiri dari apa nih ya? Tim apa nih teman-teman? Wah ya udahlah, kita dapat yang biasa-biasa dulu ya. Gak apa-apa teman-teman. Takutnya kalau gue misalnya dapat si Van Aanholt, gue sering banget cuy. Takutnya kalau gue dapet yang gue mau lagi, nanti Konami di video selanjutnya gue dikasih ampas guys ya. Dikasih ampas cuk. Aduh ngeri cuk ya. Oke, sekarang udah Inggris udah, Tottenham udah, Manchester City udah. Masa gue ke Fans Choice ASEAN sih? Fans Choice ASEAN gue kurang ini teman-teman. Kurang greget gitu teman-teman ya. Kurang pengen gitu. Ke City lagi aja apa ya? Kalau ke City lagi jangan sampai dapat si Ederson lagi nih. City lagi aja guys ya. City lagi atau si Tottenham ya. Tottenham aja deh. Gue pengen Tottenham banyak petirnya teman-teman tuh. Kalian bisa lihat ya. Ini dari Harry Kane sampai ke bagian si Alderweireld itu petir semua teman-teman. 90 semua ratingnya. Oke, gue Tottenham aja deh ya. Oke, please kasih gue Song Heung-min atau si Dele Alli. Ayo, Song Heung-min atau Dele Alli, jangan sampai Harry Kane lagi coy.
Ayo Song Hyun Min atau Dele Alli-nya kasih ke gua, brother. Ayo Konami, ayo. Nah, tuh nomor berapa tuh? Nomor berapa tuh? Ya, nomor 24, guys. Kita mah gua pengennya Song Hyun Min atau Dele Alli dikasihnya Aurier, guys ya. Ya udah nggak apa-apa, yang penting kita nggak dapat goal ball-nya ya. Kalau sampai kita dapat goal ball-nya, ampas ya teman-teman. Tuh ya, kita dapatnya si Aurier. Kalau kita geser sedikit dapatnya yang goal ball teman-teman ya. Waduh, bahaya gitu. Tapi udah alhamdulillah teman-teman ya. Di video ini kita gua dapat yang gua mau 2 biji. Harry Kane sama si Ederson Moraes. Mantul teman-teman, mantul. Ahoy, ahoy. Jangan lupa kalian komentar yang gua suruh tadi ya. Sebutkan trio paling mematikan menurut kalian sepanjang sejarah sepak bola. Trio siapa, ayo. Ya alasannya kenapa kalian mau milih mereka gitu ya. Contohnya BBC bang. Selama ini, wow, BBC itu waktu itu gue inget banget mereka itu sempat hat-trick yang golin mereka semua gitu, lawan gini Madrid. Pokoknya terserah kalian lah, alasannya kalian itu kalian sendiri ya. Oke, itu aja teman-teman yang bisa gue share untuk kali ini. Itulah pemain-pemain yang tadi gue sebutin yang bakal ratingnya naik ya. Itu aja guys ya, thanks for watching and see you next time, bye bye.